Hola chicos, estamos quemando. Vamos a bajar, No se van a bajar, que viene un carro. ¡Mira, tío! Ya vi que hicieron su fogatita. Hicimos quemado. Miren, se está quemando, chicos. Hay que echarle todo. ¡Ah, sí! No toda la vez. No, toda la vez. ¿A qué le vamos a echar esto? Graba. Estoy grabando, pues. Ok. No, todavía no. Sepárenlo. ¡Oh, no! ¡Échenlo! Tiene que durar. ¡Chicos! ¡No manches! ¡Se está quemando todo! No, todavía no le eches. Lo voy partiendo. Ajá, cierto. ¡Ay, mira! Así déjenlo. ¡Fuego en Navidad! Venga, póngale estas. ¡Ah, sí! ¡Palitos! A ver si prenden, porque están medio verdes estos. Mande. Vamos a buscar cosas. Esto no. ¡Hay que buscar cartón! ¡Sí! ¡Acá hay cartón! Se está quemando, voy por más papel. Con permiso. Con permiso. ¡Este papel tiene caca! No es cierto, es papel nuevo. Ya, fuego. Oye, ¡gol! ¡Ay, mira para adentro! ¡Mira, verdad! Tenía mucha caca. No, ya no. Encontré esto. Ay, te di una bandera. Encontré los palos. No metas la mano ahí. No, ya se apagó. Le pongo el cartón de huevo. ¡Ah! Este mételo aquí. ¡Oh, está prendido! ¡Oh! ¡Está ardiendo! ¿Ya está ardiendo? ¿Qué puso plástico? No, ¿para qué lo separas de ahí?